si ngă, snăn yơh drei ƀuh hrơi anai, ai Trump ñu krĕng lĕ mơh. Kơ yua ngă, snăn jing msĕ si dŏ kơiăng, dŏ msĕ si drei ƀuh čar Nga anăn, ih ƀuh yơh. Anăn ñu blŭ si ngă, ñu blŭ, ñu msĕ si mđơh mđiăl Mi leh anăn msĕ si drei ƀuh si ngă dlăng ai mơ̆ng mang, Yuăn lač hù dọa. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh anăn jing arăng phân tích bình luận klei ñu blŭ anăn. Snăn yơh jing ai Trump ba dua boh kŭmpăn mâo msĕ si boh mtuh čuh lăn hlăm anăn. Snăn nao truh ti čar Nga dih. Kơ yua dah hmư̆ klei msĕ si kơiăng Putin. Dŏ Medvedev blŭ si ngă. Medvedev ñu lač msĕ si dŏ ai Trump lač, sa ñu jing asâo prăt Putin, dua ñu jing asâo gak sang đôč, amâo mâo klei tŭ dưn ôh, ih ƀuh yơh. Snăn yơh hruê anai jing drei ƀuh ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ hlơr yơh năng ai ñu msĕ snăn. Yua ngă, drei ƀuh leh kơ msĕ si Ukraine, wơ ñu nao ba phao tuang dŏ nah dlông anăn nao truh pơ čar Nga, jing snăn Patriot. Wơ ñu nao asei mlei ñu pô, jing msĕ si dua boh kŭmpăn, ba dŏ msĕ si boh mtuh čuh lăn, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh ñu ka tuôm ngêñ ôh msĕ si snei. Kơ yua dah hdŭm klei êlâo dih, drei ƀuh ñu dôk nao ƀrư̆ ƀrư̆, ñu čiăng msĕ si hdui ai Putin brei lŏ kdŭn wĭt. Ƀiădah ƀrư̆ hruê jing diñu ngă ƀrư̆ ktang, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ mưč jai kơ msĕ si drei ƀuh kơ Mi, anăn Mi amâo lŏ gưt ôh hruê anai. Snăn yơh jih jang klei anăn si ñu srăng jing drei kăp dlăng. Ih ƀuh yơh. Snăn Prăng ñu lač mơh, tơdah ih kdŭn, snăn roh ih srăng hriê giăm ih yơh. Bắt buộc ih nao, roh ih ñu srăng đuĕ. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh hruê anai, drei dôk dlăng. Tơdah jih jang klei dôk ngă hŏng klei hnŭk ênang, hŏng klei blŭ, hŏng klei čiăng bi dua nah dôk gŭ kkuh kŏ mbĭt, snăn ču čăk drei ƀuh phung Rus, phung Nga ñu tŭ ôh. Ñu amâo tŭ ôh mtam. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu čiăng bi rai jih Ukraine leh mă pha lăn čar Ukraine kơ ñu. Yơh ƀă. Snăn leh jih rai Ukraine, si Mi ñu jing. Djŏ mơ̆ leh rai Ukraine ñu srăng nao kơ Georgia. Georgia êlâo dih ñu blah leh. Djiê ƀĕ kơ 10.000, 11.000 čô. Či 10 hruê đôč ñu pơplĕ bom kơnong, djiê ƀĕ 10.000. Bơ NATO blah liên bang Nam Tư lĕ, 78 hruê mlam, ƀiădah djiê amâo truh 10.000. 10.000 dŭm anăn yơh. Yua dah arăng plĕ anôk ling khan, arăng plĕ, arăng răng snăk ưn arăng amâo plĕ kơ ƀuôn sang. Bơ Putin dih, anôk ƀuôn sang mtam yơh, ñu amâo mâo uêñ ôh mtam yơh. Ƀu yơh anăn snăn lah. Si jing snăn. Amâo jing ôh. Snăn yơh hruê anai drei ƀuh ai Trump ñu ba leh yơh. Ai Trump ñu ba leh yơh. Ƀiădah djŏp mta arăng nao drei ƀuh lĕ ñu ba, klei kơ ñu ba leh mbloh ñu lŏ ba wĭt hĕ. Msĕ drei ƀuh kơ Yemen yơh mơh. Nao găn tàu Yemen nah jih hruê anai, nao găn nah jing adôk hrông arăng amâo mâo dih anai ôh, ƀiădah amâo blah ôh. Snăn lah. Snăn drei răng mơai, drei huĭ mơai, drei pap mơai kơ Ukraine hruê anai yơh mơh. Kơ yua dah mông ktang, mông dôk kjăp, mông dôk dưi, amâo mâo pô rŭ ôh. Hruê anai drei ƀuh mnư̆ mgang ñu pia sa čô sa mčah leh, dơ̆ng nao pơ Kiev yơh, dơ̆ng thua yơh drei ƀuh. Anăn yơh jing ai Trump lŏ nao leh hruê anai. Msĕ si lŏ nao ghă Nga, ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn ñu srăng đru sĭt mơ̆. Phao ktuang êdeh êdâo bom kơnong, snăn kơ gơ̆ srăng tui. Tơdah kơnơ̆ng boh blŭ đôč, amâo mâo srăng tui ôh, srăng thua hoàn toàn. Ƀiădah leh thua jih anăn, jing đơ Đông Âu lĕ srăng đuĕ wĭt kơ Nga jih yơh gơ̆. Leh sĕ rai dleh đưm dŏ, apai dua kơmhe, tlĕ ƀơ̆ng kan ră ƀơ̆ng rôk anăn jing ngăn hăp tuč. Ih ƀuh yơh, dŭm čô ih, hmei kâo sa čô, hmei dua. Srai hĭ ga pơkră. Jing ih kơi dŏ anăn dlăng hrôk lŏ wĭt iâu dua, dŭm čô ih, hmei tlâo. Srai hĭ ga ră ră lŏ wĭt iâu tlâo, hmei pă, êma, mơ̆ng jih sa boh ƀuôn tlăt đuĕ ih. Jih jang arăng pleh jih Rumani, Bulgari, Latvia, Estonia, jih mliêt Armenia. Hơjăn Mi yơh dôk, arăng čăm yơh gŏ, ih kăp dlăng. Tơdah msĕ si ai Trump ngă anai. Thua hơnăl tuč. Kâo dlăng snăn kâo ƀuh kơ mĭt pơlah. Snăn hmăng hmưi ñu đru ƀu sĭt, hmăng hmưi ñu ngă sĭt, hmăng hmưi ñu nao sĭt. Snăn tơdah ñu dôk ngă anŭn tĭng ñu klei lŏ klei lơi. Khối Đông Âu srăng thua jih yơh. Thua laih anŭn, klei thua anŭn đuaĭ nao kơ Mi yơh. Msĕ si kâo lač riêng anŭn rơpleh jih jơ̆ng lĕ kơ Mi yơh. Lĕ kơ Mi thua yơh. Lĕ mâo bruă arăng dê răm hlăp ôh dih. Rơblah, rơblah, rơngă, rơngă yơh, ră iâu Bắc Hàn nao blah anai. Boh phao tuang Bắc Hàn anai, ră iâu Khač anai, Hàn Khač nao lĕ mơ̆n anai. Bơ ƀu ñu dê ti ƀuh. Ñu mâo brei ngă ôh jing, ayŏng khua mâo brei ngă ôh jing. Ênguôt lăng. Kâo dôk iêp ksiêm kơ mĭt pơlah ênguôt. Pap mơai lăng. Kơ khua gơ̆ krĕng gơ̆ mâo mâo hợp pháp ôh đa ñu lač ngă khua. Brei gơ̆ êdu, brei gơ̆ rai, brei gơ̆ đuaĭ. Jing pŏk brei êlan kơ Putin ngă ƀuh, ênguôt dĭ mĭ ma kơ mĭt pơlah. Msĕ snăn, si ngă khua msĕ snăn, mâo mơak ôh kâo dlăng. Snăn yơh, djuai ana drei mâo mâo klei čang rơmang ôh. Mâo mâo ƀuh ôh, mâo mâo pô đru ôh. Jih jang kơnăl tuč jing ngă ai mang. Msĕ snăn. Snăn yơh, drei kăp dlăng si srăng jing ƀiă ră anai. Ƀiă ră anai tơdah mâo mâo pô lŏ đru ôh, tơdah mâo lŏ mâo viện trợ ôh. Kơnơ̆ng Nga giải phóng hoàn toàn anai kơ. Lŏ mâo bruă ôh, msĕ snăn drei kăp dlăng. Snăn yơh ƀiădah đơ hrơi anai, dua boh kŭmpăn dŏ bom čuh lăn ñu nao lĕ yơh. Si wĕ cách anŭn, drei ka thâo ôh. Kơyuadah ñu tĭng anai klei lŏ, klei lơi, dŏ anŭn anôk thiệt dĭ mĭ ma. Ukraina kơ. Tơdah brei phao lĕ brei prăk. Ñu dê ñu pơkŏ lĕ pơkŏ kinh doanh. Bơ hŏng kơđi čar si thâo djŏ, thâo djŏ ôh, arăng dê răm hlăp ôh, arăng nao dĭ dĭ mtam yơh, mâo guôn lŏ blei, mâo guôn blei ôh. Laih dưi dih, kơnăl tuč dih, arăng srăng tĭng êdei, anai mâo tĭng êlâo. Anŭn yơh jing mă phung snăn ngă khua kơnơ̆ng djai đuč, mâo dŏ tŭ dưn ôh. Kơyuadah roh ih lĕ arăng mâo mâo lŏ hlăp kơ ih ôh. Hrơi anai drei ƀuh si ngă, brư̆ jai, brư̆ jai, brư̆ jai. Boh phao ih mâo mâo, kơnơ̆ng bom ih mâo mâo, arăng boh kơnơ̆ng boh bom arăng thậm chí wơ̆t Bắc Triều Tiên đru nao blah wơ̆t Trung Quốc pơ ih ti mâo. Ih ƀuh yơh, laih gơ̆ mă hơdăng dih gơ̆ đru nao ngă khan đru blah, lŏ đăng đĭ dơ̆ng lŏ, chỉ trích dơ̆ng lŏ, ăl kơ Zelensky dơ̆ng mă ti lăn ih nao. Sa klei djai đuč yơh ƀuh, ênguôt kơ mĭt pơlah. Msĕ si Yuan hŏng Êđê ga đưm anai kơ. Mâo mă Yuan rông, rông Yuan mă rut kuê jim, djai jih mtam yơh. Hal tuč dưi Yuan liệt, nă snăn. Ñu pia arăng dê quá độc ác, drei dê lĕ quá lương thiện, quá nhân đạo. Ih ƀuh yơh, arăng dê arăng mâo hlăp ôh, snăn yơh, anŭn drei ƀuh luật anŭn mâo thâo mjing ôh. Khua anŭn mâo thâo ngă ôh, nă tuč snăn yơh. Hrơi anai drei dlăng jing ai Trump. Ñu đĭ ai lĕ mơh, năng ai ñu drei dlăng msĕ snăn. Dlăng si ñu lŏ si lĭ, tơ anăp anai msĕ snăn. Hmăng hmưi ñu đru brei pơsĭt, ñu dŏng brei pơsĭt. Čang bi Nga kơdŭn đuaĭ, laih čang bi gơ̆ srăng dưi jing msĕ snăn. Hmăng hmưi klei ăl, klei krĕng ngañ anŭn brei ñu mdei yơh, snăn drei hmăng hmưi kơ mĭt pơlah msĕ snăn. Kơyuadah mâo mâo lŏ mâo mông lu ôh kâo dlăng, brư̆ brư̆ nao pơ thủ đô yơh. Mâo srăng lŏ dưi ôh. Srăng thua yơh jing. Sa čô jing ih dlăng ñu pia người khổng lồ. Sa čô mrâo kiêng hrah jơ̆ng, mrâo thâo êbat si thâo dưi. Thâo dưi ôh. Sa boh čar đơ găt gĭn, sa boh čar điêt hĭt thôi. Thậm chí đồng minh ih lĕ mâo pô đru ôh. Lŏ bi mŭt kơ ih dơ̆ng mă ih dlăng. Ayŏng khua mtam bi mŭt. Lač dah gơ̆ si ngă độc tài, lač Zelensky gơ̆, lač ngă khua bất hợp pháp mâo lŏ ruah khua ôh ih ƀuh yơh. Laih anŭn gây ra cuộc chiến Đông Âu, mâo lač ôh kơ Putin dŏng jing yang ngă huĭ kơ Putin, anai drei ƀuh, ih ƀuh yơh. Mâo djŏ ôh. Mâo djŏ điêt đuôt kăn djŏ lĕ kâo ƀuh khua. Khua snăn mâo djŏ ôh. Kâo ƀuh hŏ, kâo mâo thâo arăng ƀuh. Snăn yơh jih jang klei anŭn drei kăp dlăng tơ anăp anai. Laih mčah Ukraina, ti anôk ñu mčah Gruzia. Laih mčah Gruzia, ti anôk anŭn jing drei ƀuh Chechnya, ñu Armenia, laih anŭn Ba Lan, Tiệp Khắc, Rumani, Bulgari mčah jih yơh gơ̆. Đuaĭ nao kơ Mi, tlăt rơčăm heo gŏ, rơčăm gŏ, mlŏh kơdlăk. Snăn yơh klei anai drei hmăng hmưi, Mi ñu đru sĭt. Laih anŭn čang bi Putin kơdŭn đuaĭ mơ̆ng anŭn, msĕ snăn. Drei hmăng hmưi snăn. Ƀiădah ñu nao laih, dlăng lŏ si wă. Cách ñu đru anai. Ñu đru sĭt ñu nao mang hĕ, amâodah ñu đru sĭt, drei kăp dlăng. Ƀiă ră anai drei srăng thâo msĕ snăn. Snăn tơ anai mông jih laih. Ih lŏ mjưh mdei kâo bi mjăk lu, kăp đĭ hmư̆. Sang đŭng sa blŭ Êđê, Dak Lak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih, lŏ dơ̆ng lač jăk lu.